Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom pog tsoom yawg tsoom kwv tij nkauj muam txhua leej txhua tus. Hnub no zoo siab qee tau lub sij hawm qab los tham ib zaj rau peb tau mloog. Zaj no kuj tsis yog ib zaj uas yuav tu tu siab los yog yuav los lom zem, tsis yog ib txoj uas yuav txaus txaus ntshai los yog yuav tias txaus txaus luag. Nyob rau teb chaws Nplog no ces hnub no los los nag, tsis pom qab yuav mus ua dab tsi, ces thiaj li muab txoj no coj los hais ua kev lom zem rau peb laug lub caij lub nyoog thaum uas ntuj los los nag no xwb. Nyob rau teb chaws Nplog no ces los los nag tsis pom qab yuav mus ua dab tsi. Tsis paub hais tias nyob rau Thaib teb, Nyab Laj teb, Suav teb, Mes Kas teb, seb ntuj puas yuav los nag ib yam teb chaws Nplog no. Tej hnub los los nag li no ces peb nyob hauv vaj hauv tsev tsis pom qab yuav tawm mus ua dab tsi, ces peb thiaj li nyob hauv vaj hauv tsev tos kom nag tu es mam li tawm mus ua hauj lwm los yog mus ua teb es thiaj li yooj yim thiab thiaj li tsis ntub nag, thiab yuav mus qhov twg los yog taug ko taw xwb es tsam pliag ntub nag es ho no no, thiaj li yuav tos kom ntuj tu nag lawm thiaj li pom qab yuav tawm mus ua dab tsi. Peb nyob rau teb chaws Nplog no ces tej hnub ntuj los los nag li no ces kho kho siab, nyob rawv hauv lub vaj lub tsev mloog tej suab nag poob tij tij tauj tauj ntawm tej ces kaum vaj ces kaum tsev mas kho kho siab heev li. Hnub los los nag li no ces peb cov nyob teb chaws Nplog no tsis pom qab yuav mus ua dab tsi, ces peb cov niam cov txiv thiaj li rauv ib lub nyuag me nyuam cub tawg, ces npua ib daim pam nyob ntawm ib sab ntug cub kom tsis txhob no no xwb, thiab kom peb ib ce sov seb nag puas tu es peb yuav tawm mus ua hauj lwm. Tus uas yuav mus ua dab tsi los thiaj zoo mus ua. Muaj ib txhia ces xav mus kaus pam pw es mloog tej suab nag poob tij tij tauj tauj nraum tej ciav dej ces kaum vaj ces kaum tsev. Lub sij hawm zoo li no peb tawm tsis tau mus qhov twg mas kho siab tshaj plaws li, tsis pom qab yuav mus qhov twg, ces los tso TV saib, ces ua rau yus tsev neeg nyob txhiaj nyob txhua muaj kev lom zem tshaj plaws li, thiab nyob tau sov siab tshaj plaws li, vim rau qhov yus tsev neeg nyob txhij nyob txhua, sib pom ntsej sib pom muag. Hnub ntawd tus yuav mus qhov twg los tsis tau mus, vim rau qhov tias ntuj los los nag, ces tsis pom qab yuav mus ua dab tsi. Lub caij ntuj los los nag no yog ib lub sij hawm zoo tshaj plaws uas yus tsev neeg nyob ua ke mas yus zoo siab tshaj plaws. Hnub no kuj yog ib hnub ntuj los los nag, ces peb kuj tsis pom qab yuav tawm mus ua dab tsi, es kuv tham tej yam kev lom zem li no rau peb sawv daws mloog, es nej cov nkees nkees los thiaj li tau zoo pw, thiaj tau zoo tsaug zog. Ho peb cov tsis pom qab yuav mus ua dab tsi los ho mloog tej kev tham li kuv tham no, es kom peb ho muaj kev lom zem, es kom peb thiaj li nyob dhau hnub no, seb nag puas yuav tu, es peb thiaj li yuav tau tawm mus ub mus no. Muaj ib txhia phooj ywg nej hais rau kuv hais tias tej hnub ntuj los los nag li no mas ua rau nej rov qab nco nco tej qub phooj ywg thiab tej qub neeg, ua cas tig tsis tau lub sij hawm rov qab lawm. Kheev lam tig tau rov qab tej hnub los los nag li no mas nco nco puag thaum ub es yus tau mus nrog yus tus qub hluas nkauj ua teb, ib hnub ntuj los los nag, ob leeg es niam tiv nag mus nkaum kom ib chim nag tu tso, es mam li rov qab tuaj ua teb dua. Es muaj nej ib txhia nim hais tias ua cas lub sij hawm tig tsis tau rov qab lawm. Kuv qhia rau nej hais tias lub sij hawm tig tau rov qab, tiam sis peb lub cev ntaj ntsug yuav tsis hluas li thaum ub lawm. Muaj peb yam uas nej yuav tig tau lub sij hawm rov qab mus. Yam thib ib yog daim duab uas thaum ub nej tau thaij nrog nej tus kwv tus tij tus phooj tus ywg, tus nkauj tus muam, tej nkauj tej nraug, tej niam tej txiv, tus hlub tus tshua, ntau xyoo tom qab dhau los li 20-30 lub xyoo, es yus muab rov qab coj los saib, yus mam li rov qab pom txog, rov qab nco txog daim duab ntawd, rov qab coj yus mus txog lub sij hawm puag thaum ntawd, hais tias thaum no kuv muaj hnub nyoog li cas, tus thaij kuv nws yog leej twg, thiab qhov chaw thaij duab no yog nyob rau qhov twg, hnub ntawd yog hnub dab tsi. Mas daim duab no yog ib daim duab uas yuav coj peb rov qab mus txog rau lub sij hawm ntawd. Qhov no yog ib qho qhia tau rau nej hais tias lub sij hawm tig tau rov qab. Yog rov qab mus saib tej duab qub qub puag thaum ub es yus tau thaij tseg no na. Ib yam, yog yam thib ob, yog tej chaw uas thaum ub yus tej phooj tej ywg, tej nkauj tej nraug tau mus ua si nyob rau qhov chaw ntawd no na. Ib zaug uas lom zem xov npo los yus kuj mus ntau zaus lawm no na. Sib ncaim tau 20-30 lub xyoo tom qab no, es tej phooj tej ywg, tej nkauj tej nraug, es xyov lawv mus nyob rau qhov twg tag, tsis hnov lawv xov, tsis hnov lawv moo, xyov yog hais tias ciaj los tuag li lawm. Es nyob nyob es ua cas yus ib leeg ho rov qab mus txog rau ntawm qhov chaw ntawd, tig xam qhov twg los txhua yam tseem zoo li qub. Muaj tej yam kuj txawv lawm, tab sis mas ua rau yus rov qab nco txog yus tej phooj tej ywg, tej nkauj tej muam, tej nkauj tej nraug, mas yuav sib nco heev li. Yus tus kheej yuav tsis zoo li qub, kuj laus zuj zus lawm. Tej yam zoo li no twb qhia tau rau nej hais tias, yog thaum twg nej rov qab ncig mus txog tej qub chaw puag thaum ub dhau li 20-30 lub xyoo los lawm, qhov no yog ib qho uas tig tau lub sij hawm rov qab mus, ua rau nej rov qab nco txog tej qub phooj ywg, tej qub nkauj nraug, tus nkauj tus muam, tus hlub tus tshua, es puag thaum ub es sawv daws tuaj mus nyob rau ntawm thaj chaw ntawd, yog ib qhov chaw uas yuav nco ntsoov tsis ploj. Thaum yus rov qab mus txog rau ntawm thaj chaw ntawd, thiaj yuav rov qab coj txhua yam los rau yus los mus xav txog thiab los mus nco txog tej qub phooj ywg, tej qub nkauj nraug puag thaum ub. Nyob li hais tias sawv daws nyob ua ke ces yuav sib pub noj sib pub haus, thiab yus yuav tsis nco yuav tsis kho siab luaj twg. Tiam sis ntau lub xyoo sawv daws sib ncaim, tsis paub xyov ib leeg mus nyob rau ib qho, nyias mus ua nyias lub neej zoo li cas lawm. Es nyob nyob yus ib leeg rov qab ncig mus txog rau qhov chaw ntawd mas kho siab heev. Mas ua rau yus rov qab nco txog tej qub phooj ywg, tej qub nkauj nraug thaum ub. Qhov no kuj yog ib qho uas tig tau lub sij hawm rov qab. Qhov thib peb no yog ib zaj nkauj uas thaum ub yus nyiam mloog tshaj plaws nyob rau ib lub sij hawm ntawd. Zaj nkauj ntawd mas yus mloog ua hnub ua hmo yeej tsis dhuav li. Ntau lub xyoo, 30 lub xyoo tom qab no, nyob nyob es yus cia li rov qab mloog txog txoj nkauj ntawd, mas yus rov qab nco txog lub sij hawm puag thaum ntawd thiab yog lub sij hawm twg, thaum ntawd kuv ho nrog leej twg, thiab kuv ho ua dab tsi. Lub sij hawm ntawd mas kuv tseem hluas heev. Zaj nkauj los yog lub suab raj suab ncas, kwv txhiaj los yog lub suab qwv nplooj uas yus muaj phooj muaj ywg thiab muaj tej nkauj tej nraug uas lawv niaj hnub tshuab rau yus mloog, los yog lawv niaj hnub tso rau yus mloog, nyob nyob 20-30 xyoo dhau, es yus ho rov qab hnov txog tej suab zoo li no, mas yus rov qab nco txog lub sij hawm puag thaum ntawd. Yog tig yus rov qab coj yus mus txog lub sij hawm puag thaum ntawd, li peb hais tias tig tau lub sij hawm rov qab, mas nco ib tug dhau ib tug, nco tus hlob rau tus yau, mas txhua txoj kev, txhua lub vaj lub tsev, nco ib tug rau ib tug, cim tau txhua tus lub ntsej lub muag rau hauv lub vaj lub tsev. Yus rov qab nco tau tag nyob rau hauv yus lub cim xeeb yeej nco tsis ploj li. Tej yam li no thiaj yog tej yam uas tig tau lub sij hawm coj tau yus rov qab xwb. Yeej coj tau yus rov qab mus, tiam sis yus lub cev ntaj ntsug yuav tsis rov qab hluas li thaum ub lawm. Kuv lam muab ib qho no coj los tham ntawm kuv tus kheej seb tej qub phooj ywg puas yuav hnov. Kuv tseem nco txog 30 lub xyoo uas dhau mus. Thaum ntawd yog xyoo 95. Thaum ntawd yog lub ob hlis, peb cov phooj ywg kuj nyob sib nrug tsis deb tsis ze. Koj taug ko taw tuaj ntawm kuv tsev los yeej tsis deb tsis sab luaj twg, taug ko taw tuaj tom koj tsev los kuj tsis deb luaj twg. Peb mam li taug ko taw mus rau tom tus phooj ywg no lub tsev los sawv daws kuj tsis hnov sab. Muaj tej thaum peb sawv daws kuj ho caij lus thij, kuv tuaj rau ntawm koj, koj ho tuaj rau ntawm kuv, ces ho mam li mus rau tom tus phooj ywg no lub tsev. Mas thaum ntawd peb cov phooj ywg poj niam txiv neej los yeej muaj. Cov phooj ywg me nyuam tub ces kuj yog cov tawm me ntsis sab nraud, ho cov phooj ywg me nyuam ntxhais ces lawv ho nyob hauv vaj hauv tsev. Thaum ntawd kuj ho muaj ib tug phooj ywg poj niam, peb sawv daws kuj mus nrog nws nyob ntawm tej qab vaj tsib taug mas dws lug lug. Ces hnub no kuv tsuas muab coj los tham me ntsis li no xwb. Hnub no kuj yog ib hnub uas ntuj los los nag, tsis pom qab yuav mus ua dab tsi, los peb sawv daws nyob hauv lub vaj lub tsev. Tus uas nkees nkees los kuj pw tsaug zog, tus uas tsis tau nkees los ho khooj ntawm sofa saib TV. Es yog hais tias kaj ntug tag kis yog tshav ntuj lawm, es peb thiaj li yuav pom qab mus ua hauj lwm thiab mus ua qav ua num. Ces txoj no muab tham coj los xaus tso tseg li no xwb. Es vam thiab cia siab hais tias nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Yog hais tias muaj lub sij hawm npaj tau zaj tshiab, mam li muab coj los tham rau peb tau mloog txuas ntxiv rau tom ntej no.